Hi, my name is Yuli. I'm really appreciated that you clicked this video, and I think you should give yourself a big applause because you made your first step to this wonderful journey, which will benefit your future in many ways. I promise you, we will enjoy the Chinese language and culture together. I started teaching Chinese from 2017. My students are from all over the world and cover all levels from SSK 1 to 6. I'm not only a certified language teacher, I'm also an experienced language learner. Besides, I have 8 years working experience in international trading field. I'm also Vice President of Education at Toastmasters International Club. So in my classes, you can learn not only the language and culture, but also business skills and public speaking skills. What's more, I have traveled to more than 40 cities in China. I'd love to share with you what I saw and learned. I offer 2 courses. One is SSK course, one is customized course. SSK course is useful for students of all levels. Listening, speaking, reading, and writing skills will be fully developed. It will build a solid foundation for your future study. Customized course is for students who want to improve certain language skills. We will learn with authentic materials such as articles, pictures, podcasts, videos, etc. I will share all the teaching materials with you so you can preview and review anytime. We will work as a team. I'm here to support you and encourage you until you reach your goal. In our first class, I will assess your Chinese level by having real conversation and give you feedback on the shiny points and advice on what and how to improve. Also, we will make a long-term study plan together. In Chinese, we have an old saying, 书到用时方恨少, which means you will regret how little you have learned when you need to use the knowledge. The best time to start learning is now. Don't hesitate to check my courses and book a lesson. See you! はじめまして、ゆりと申します。2011年に私は交換留学生として大阪の阪南大学で勉強していました。そのきっかけで中国語を教える旅を始めました。卒業してから欧米企業、中国企業と日系企業で8年間貿易関係の仕事をしながら中国語を教えていました。中国語教学に全身全霊を打ち込みたいのでフルタイム教師になりました。今まで20数カ国からの HSK 1級から6級までの学生を教えたことがあります。ビジネス、スピーチ、旅行の経験を生かして言語だけに限らないレッスンをしています。勉強と実践をしながらこれらの資格も取りました。私は HSK コースとカスタマイズコースを提供しています。HSK コースはすべてのレベルの学生に適しています。読む、書く、話す、聞く4つのスキルを同時に学び、体系的な基礎を高めます。カスタマイズコースはある言語スキルを高めたい学生に向けています。記事、写真、ポッドキャスト、ビデオなど本物の言語資料を通して学びます。そして全ての資料を共有しますので、いつでも予習したり復習したりすることができます。私たちはチームとして協力します。目標を達成するまであなたをサポートし励ましますよ。初回の授業ではまず会話を通して中国語のレベルを判断し、優れた点を見つけたり、改善のアドバイスを出したりします。そして長期の学習計画を一緒に立てます。皆さん、中国語がペラペラになりますように一緒に頑張りましょう。下面我来和大家分享一下我的工作和生活。这些是我给学生上课的照片，这些是学生给我的反馈，这些是我参加头马演讲的照片，这些是我去旅游的照片，还有很多很多的东西想和你分享，期待和你见面哦。谢谢你耐心看完我的视频，再见。